St'jurnata vi parramu ri na fiura granni e china i misteru, Ettore Majorana, ca nascì a Catania jornu 5 r'austu ru 1906. Un sulu fu un fisicu impurtanti. I so travagghi e a so scumparsa u ficiru addivintari na liggenna. Roppu ca si nni iò ca so famigghia a Roma, Majorana accuminciò a sturiari ncigniria, ma roppu, grazzi a ncontru cu Enrico Fermi, passò a fisica. Fu Enrico Fermi, u so maistru, a diricci ca u picciottu era ô stessu liveddu ri Galilei e Newton. I so travagghi cchiù impurtanti foru ncapu ê forzi ca teninu fermu u nucleu atomicu. Majorana fu u primu a pinsari ca prutuna e neutruna intiragiscunu grazzi a forzi i scanciu, ca è unu ri principi ca stannu sutta u studiu ncapu all'enirgia nucliari. Nno marzu ru 1938, mentri ca viaggiava ri Napuli a Palermu, Majorana un si vitti cchiù. E ri tannu nuddu l'attruvò mai. Assai parraru ncapu a so morti. C'è cu dici ca s'ammazzò, cu parra ri na fujuta e cu dici ca si ritirò in un cummentu. Ma ancora oi nuddu sapi comu jeru i cosi. A storia ru fisicu sicilianu piacìu puru a Leonardo Sciascia, ca nno so scrittu A scumparsa i Majorana fici abbiriri picchì puru oi a so fiura nni fa sfinniciari ncapu u liami ntra u putiri e a scienza. Ammacca segui pi scopriri tutti i fatti e storii di pirsunaggi cchiù granni da nostra isula tutti i simani.